Televidente, bon nochi y bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Den Cadena Invisibel cu ta di grupo di Dialogo Boneiru, nos ta combersa manera semper, nos ta forma e duo hunto cu Steven Cicilia. Steven, bon nochi. Bon nochi televidente, bon nochi Arthur, con ta? Con cos ta bisa? Ta bon, Steven, tempo ta cuminsa perta, awo si cu henter asunto di gobierno aki cu ta cay lanta y cu otro aña cu Dios kier tin eleccion ta nos a cuminsa perta pa un tereno si pa Ora cu kere deputado ta elga deputado bay gao. Deputado bay y cu nos mester haña tur e tipo di cosnan pasobra nos tin un acuerdo di trabao cu Stichting Monumentenzorg Pa e sena ku ta bini los pa nos por atendé ki asuntu ei, nos tin abriendo un kuenta na banko pa buta e sena riba i mester tin un henter un administrashon pa mira unda e sena ta bai, ken a paga ken, unda e resibonan ta, henter e tipo di kosnan ei promé ku yega asina leu pa mañan Dios ke ata nos será. Mane de mane poko katibu. Den profos. No, ata nos den profos. Den profos era paso nan sa ora sèn bai. Berdad nos nos no sa unda nos unda nos a bai ke sèn. Pero Steven bia pasá nos a papia tokante den famia nan di e dokumento a bolbe bin ke dokumento a a pa nos papia riba e dokumento ei. Pero tin un video tambe ku nos tin ku mustra i e video ta bai tocante Rotterdam. E video ei tabata hopi importante pasobra hopi bia nos ta sinta nos dos ta combersa of tin otro hende ta combersa cu nos pero nos ta ilustra tambe e combersacion cu videonan cu tur hende por haña riba YouTube. Basta cu bo ta interesa pa influencia e pueblo boneriano. Tin tin basta comenzá mi ta wak di tin video traha a base imaginacion a base di factonan di feiten cu tin nan ta traha un video pa wak con cos ta ta mi ta mi ta bai esei hoy via youtube pero tin ora bo tin wak bon si so tin ora tin ora nan ta Bai un poco nan ta romantiseer e situacion tambe. Bo, esai ta normal, esai ta normal, pero tin e videonan cu nos por, bo por, bo por scoge e tipo di videonan ei pa cu ta romantiseer e asunto pa nan mira pa con bo ta atende cu fuente y con bo ta atende cu, cu, cu datos, cu idea, kico bo ke trece dilanti y for di ki punto di bista bo ta wak y tin, tin documentonan di kombersashon di ku nos a pasa tambe ku tin di entrevista ku personanan ku a studia e materia. Ku a bai si, ku a bai wak di bèrdat kiko ta kiko, kon e koi ta hinká den otro. I tambe tin ta haña ku problema so tur bia bo no por tin parti di un bida di un hende ku bo no por e no ta de facto, e ta algu ku ta pasa komun koriente ku tin ora bo no pero den e importante ta den e era i den un momento ku sierto kos ta pasa ta Bon pasá kon e ta hinká den otro. No, esei ta, esei ta hopi importante. I mi ta kere ku pa nos na Boneiru e ta bai bira importante ora ku bo tin e tipo di nòmbernan i pa tur hende komprondé un ta bai pa solamente pa nòmber ki nòmber baña na diesocho seis tres. Por ehèmpel den un video ku nos a wak ta tin nan ku a yama Numesi, ku a bira liber, aunke ku no ta tin No, sklabitut no a yega na un final ainda diesocho seis tres, pero prome ku diesocho seis tres tabatin Manumesi i tin e dokumentonan ei di Manumesi. Mi ta kere ku. Tin momento tambe ku e na kies nòmber. Si. Ah, mi nòmber ke mi no bon mònde ke bira, mi nòmber de barge. Si. Si. Si, si, na kies nòmber ta kos, pero e kos ta ku den e era ei ta ta e momento tambe ku bo ta por mag i kies un nòmber. Si. Pero bo por haña tambe, bo por haña tambe e laga nos bisa e manumesi ei, e vrijbrief ei, anto e e ku bo ta hende liber. Sí. Ku bo ta hende liber, bo ta un vrije persoon. Anto, pero mi ta kere ku e manumesi ta manus, si bin na man, anto ku e E documento ey mester tin un par, mester tin mas di documentonan ey. Somewhere na Bonaire aki pa nos sa con. Sí, pero laga nos bisa Terramar Museum por buska tur e manumesinan ei na Kòrsou, na Centraal Historisch Archief òf na Boneiru mes por tin den un baul somewhere. Anto pa tene un eksposishon di e tipo di Pa bo yega mas, si yega mas serka di e kos, esei tambe, ora bo wak esei ta asina ke oita ta. Di ku ta hopi, hopi, si bo mira no, antes skibi Beaumont ora hende no sa, bo skibi Yanga, pero si bo mira e momento kon Yanga wòrdu skibi, e hende ke a duna e hende e Mauricio Yanga liber e tempu ei yam'é Mauricio Yanga, por ehèmpel. Pero bo por tambe kosnan di registro sivil Kaminda kende nan a bai pa bai bisa tende mi a bin op tal yu. Bo ta haña bien informashon riba dje, riba e dokumento ei, ken por a skibi, ken ken tabata ken tabata frumu òf partera. Bo bo por haña e nòmber ei, bo por bai sigui buska den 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 dokumentonan ke persona ta ta E partera ei ta por lesa skibi si of no. Unda la siña e arte di duna, di yuda den un parto. Tur e kosnan ei bo por, bo por haña den e dokumentonan ei. Dus no ta solamente un dokumento ku ta bisa bo a nase, bo nòmber ta tal i tal, ken ku ken tabata testigu, a bin òp bo yu. Anto esei ta basta. Pero den e tempu di sklabitut ki kosnan ei tabata asina bunita registrá. Ku ta fuente di informashon ke ven di registro sivil, anto despues ku nos amigu obispo Monseñor Nieuwindt e tabata vicaris, e tabata e tabata manera loke nos tin awor aki e prome ke el a bira obispo. Anto Bo ta haña hopi informashon i despues bo ta bo por sigui e persona di ora el a nase òf su mayornan ku nan a hòp'e, el a kasa, el a haña yu, e yunan a a batisá, e yunan a bai skol, skol katóliko, na kua skol a bai, bo por sigui wak su bida, ki sort di rapòrt e tin. Pero no, e kos ta tabatin Casamentu por ehempel ta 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 registra. Si nan ta registra. Den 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 na misa na misa si. Si pero bo ta hañ'e tambe na na gobierno. Si bo ta haña ku ken a bin kasa ku ken i tambe ki dia i esun di Di misa tambe bo ta haña. Boso den den buscamento di nomber e vader onbekend. Vader onbekend. Do si pero ta tal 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 hende ta tata o soort con asina. Pero nos ta wak e video di e personanan di di Rotterdam. Wat hebben we nu echt geleerd van het verleden? Hoe kan het dat er zoveel discriminatie en racisme is, nog steeds, ook in Rotterdam? En als je het heel veel mensen vraagt, is het, ja, maar ik doe er niet aan. Daar gaat het niet over. Het gaat erover van, hè, welk aandeel heb ik? Eén op de acht Rotterdammers heeft tot slaafgemaakte voorouders. Zo bleek uit recent onderzoek van historicus Alex van Stipriaan. Eén zo'n Rotterdammer is Anita Abaiza. We staan voor het stadhuis, want Anita wil ons namelijk iets vertellen over de standbeelden waar zij dagelijks aan voorbij loopt. We zijn hier naartoe gekomen omdat hier twee standbeelden staan. Hier loop ik dagelijks langs. En wat je merkt aan deze standbeelden is dat uh, hè, we zien heel erg de heldenkant van de mensen. Uh, en wat mij betreft starten we zo snel mogelijk met het vertellen van het hele verhaal. Een stukje verderop staat het standbeeld van, van Oldenbarneveld. Ja. Die man heeft Rotterdam letterlijk op de kaart gezet. Hè. Vanuit de goede dingen die hij gedaan heeft voor Nederland, voor Rotterdam. Hoe die is omgekomen, dat weten waarschijnlijk heel veel mensen. Maar dat hij de oprichter is van de VOC. Nou, hij heeft aan de, aan, aan de wieg gestaan van een, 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 een periode van dood en verderf voor heel veel mensen aan de andere kant van de oceaan. Hè, waarvan ik een van de nageslachten ben. En ik denk dat het best wel goed is om te weten voor ons als stad, met name hoe we met elkaar de toekomst vorm gaan geven, uh, zijn dit soort verhalen heel erg belangrijk, ook om ervan te leren. Om bij te dragen en ook de andere kant van het koloniaal verleden kenbaar te maken, heeft Anita haar eigen verhaal gedeeld met het Verhalenhuis Belvedere en dit is nu te beluisteren in de totaalinstallatie Herkennen Herbouwen in de Kunsthal. Ik heb twee voorwerpen gekozen. Eentje vanuit mijn verleden en waar ik vandaan kom, over mijn roots. Dat noemen we een palli. Een peddel in het Nederlands. En dit is marronkunst. En deze palli is gemaakt door mijn vader. Die palli staat voor mij heel erg van waar ik vandaan kom, mijn roots. Hè, als marron. En aan de andere kant zie je een VR-bril. Dat staat voor mij voor het heden van waar ik nu sta. Ik gebruik in mijn werk virtual reality techniek om mensen even in de schoenen van een ander te laten staan. Om even door de ogen van de ander te kijken en te beseffen dat hoe wij zelf de wereld inkijken, dat dat niet de enige manier is. Naast het verhaal van Anita zijn er ook Rotterdammers die op een andere manier een connectie hebben met het koloniaal verleden. Sanne Donders bracht een bijzonder familieobject naar de kunsthal en deelde haar verhaal. Ik deel het verhaal van Peerke Donders, dat is familie. Hij is heilig verklaard, hij heeft in Suriname in een leprakolonie gewerkt als missionaris. En deze spullen die hier liggen, die lagen dus altijd op zolder bij mijn vader. Sanne vond op de zolder van haar vader een reliquie van Peerke Donders. Het bleek een botsplinter te zijn. Sanne weet pas sinds kort dat ze echt familie is van Peerke Donders. Voor Sanne was deze realisatie niet makkelijk. Het is een zoektocht voor haar hoe ze er zich toe moet verhouden. Peerke Donders is een speciaal geval. Het is niet, ik bedoel, hij heeft heel veel goed gedaan. En aan de andere kant zit hij ook in het systeem van de katholieke kerk die meewerkt aan de onderdrukking. En ja. Ik hoop dat deze tentoonstelling, hè, van Patricia daar echt wel aan bijdraagt dat mensen even goed in de spiegel kijken. Van wie ben ik, waar sta ik, wat is mijn aandeel en wat kan ik doen? Ik las nu dus, want ik ben nu dus aan het lezen eindelijk, dat het te vergelijken is, dat ongemak en die pijn van terugkijken, dat dat te vergelijken is ergens met groeipijn. En nu ik het meer als groeipijn zie, denk ik, oh ja, en als ik daar dan doorheen ben, dan ben ik misschien ook een stap verder. En als ik denk aan mijn kinderen, denk ik, ja, dan ben ik het, en vooral aan de volgende generatie en de stad, denk ik, ja, dan is het ook gewoon echt een verplichting gewoon om daar doorheen te gaan. En het, wat kan ik doen, hoop ik ook dat het niveau overstijgen van het individu. Ik bedoel, ik werk hier iedere dag en ik wens het toe dat we, ja, meer naar elkaar om gaan kijken. Door middel van die reflectie. Wat ik zei, ku e personanan den un kunsthal, den un espasio di arte, ku por wak e influensia di sklabitut riba e personanan ainda, bo ta wak e parti arkitektura, di e imagen, di e estatuanan ku tin na Rotterdam, ku ta bisa esaki ta e personanan di sklabitut i wak tambe di e personanan ku tin rekuerdo di nan hendenan ku a bini for di Suriname, por ehèmpel, komo prueba ku nan ta mará na e pasado di sklabitut. Ja, pero sabi ku mi no kere, mi no kere te awe ku Wat hebben we nu echt geleerd van het verleden? Solamente ku mi ta kere awe te solamente e doño katibu tin su katibu. Henter e konstrukshon e kompleksidat di un komunidat, kaminda tempu i religion tin hopi influensia pa mantené un sierto grupo komo katibu. I vooral Donders tambe tambe Si, sei. si. Iglesia Katóliko i hopi bia nos trese e punto dilanti ku Iglesia Katóliko tambe tin ku rekonosé di su Parti. Si, su parti di interes ei, pero Ta ken bai onder andere Gotula na Kòrsou? Pastor Schinck. Pero loke ku deskribí tambe, ja, nos por, no, mi no sa ku ta bon analisá ku pa wak kiko Schinck tabata ke. Ku e tabata ke para e. Para tur hende, laat hende keda nechi bon ku otro òf e ta ke. Òf el a skohe pa bisa e pa nos tambe ta parti di di libertat. Pero esei no a sosodé i ku e konsekuensia ku su intermediashon no a duna e resultado pasobra ya si el a duna e resultado awe lo tabatin algu otro sosodé no ku nan a habraká Tula for di otro i ku na mata tur hende, benta tur kupa na laman pa e lugá no bira un lugá di di peregrinashon. Anto mi sa por sustando bo na na playa aki anto komo katibu bo por a sinta den. No. Dus bo bo ta wak religion tambe tin su parti ferfelu, pero mester mester trese dilanti tambe pasobra e ta un parti di e san di di sanashon. Pa pa bo pa bo liberá bo mes di e trauma ku tin pasobra komo katóliko nos tin e trauma ku e iglesia katóliko ku ta ku ta papia di teologia de la liberashon anto tòg ku Ta ta laga algu asina pasa. Si i tòg bo ta haña ku na Roma obispo òf papa di Roma no ta masha interesá den e teologia de la liberashon. Pero nos nos mester kuminsá papia di esei tambe i duna un dimishon nobo na kon e Iglesia Katóliko ta wak. Papa Papa di Roma a yega pidi pordon tambe. Sí, sí, ta tin así. Sí. Pero na Boneiru no ta bon tambe ku pastornan katóliko i dominee nan yega huntu den un parti ekuméniko I bisa tende, nos tin ku kuinsa riba un sistema nobo, pasobra nos tur ta hende i nos tur ta basá riba igualdat. Sí. Sí. Pero. I libertat. I libertat, i libertat, natural, pasobra e, e, den e promé video ku nos a wak, ta, ta papia tambe den, den un siman promé ku nos mester rekonsiliá. Nos mester rekonsiliá i nos mester mira kiko ta e puntonan importante. Kiko ta bon pa nos komunidat bai dilanti kuné? Sí. Ami kero ta sinta pensa manera mi wela na nan bai muri sin por pensa ku nan por bisa algu kon nan ta pensa di un komunidat. Pasobra nan a wòrdu getrain pa hey ta tur kon bo ta papia. Aki nan esaki bo ta papia aki nan esaki ta papia nan. Pero esaki ta un parti di edukashon, no? Un parti di edukashon, edukashon ta pa bo mantené bo mes den un komunidat ku ta bisa hey tende aki abo ta hende blanku bo ta hende negro bo ta. No bula no hasi ku e bo koló. No hasi ku e bo koló. Pero Steven, pa nos bin bek riba e parti mas bini kuné tambe e E struktura di e famia di Boneiru, pasobra e artíkulo aki ta bai tokante di e famia di Boneiru. Anto ku ku tin laga nos bisa riba e e fuentenan hopi importante ta e monsterrollennan ku tin e nòmber di e personanan. Nan ka bin. Sí, pasobra kada seis luna nan tabata tene e listanan pa wak kuantu hende tin. Wak tin, ken yega, ken kina mester. Juist. Anto di e monsterrollennan entre, laga nos bisa di dies aña, di diesshete setenta te diesshete ochenta, bo ta haña ku ta tin ku hopi di e katibunan, di e personanan ei, ta personanan ku a nase entre diesshete seis kuater i diesshete shete shete. I bo ta haña nan tambe riba e lista di e di e pasaheronan, laga nos bisa e lista ku e kapitannan tabata tin na e kos. I e preis ku mester a paga pa e persona ei. Sí. E produkto ta. Produkto tin preis. Tin preis. Anto ta tin ku den e kos tambe ku den ekonomia mi no sa kon nan lo ta buke pero tin di e personanan ei tin persona ku a disparsé. Unda nan a bai? Esei ta bira, esei ta kota, esei ta un parti ku bo tin puntra bo mes. Pasobra ta tin momento ku un hende bira siego, por ehempel. E ta pèrdè balor, e no tin balor mas. Ki ta hasi? Kon e ta wòrdu? Kon e ta wòrdu mantené? Ta keda bentá e banda? Kon e ta? Tin e ta aksidente, ta bira malu. Kon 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 nan ta ta tin ke nan ya Lazaret? Sí, e hospital. Hospital. Pero mi ta kere ta tene poker ku nos ta ta keda konstantemente inkapasitá. Kon e nan ta ta wòrdu kuidá? Unda nan tabata bai? Unda nan tabata bai. I tin hende ku disparsé na un sierto momento ku tin e lista ora ku e barko yega ku tin nòmber di e personanan ku nan ta yama e nòmbernan pero e persona no ta ei. Dus bo ta bai konta kabes si riba e lista tin shen shen hende ta resultá ku ora bo konta kabes ta. No ben tre. No ben tre bo tin. No ben tre si. No pasobra ta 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 ten ta ta mata kopa tambe. Si. Situacion ta ta mata ta yega desesperá ta mata nan kopa. Pero e cosa fefelo ta ta cu ora hende traha tres luna den salu ke bira ciego con ta cuida hende. Si. Awor awor bo ta tambe tin e e nan yega bin traha na Boneiru of of den den Caribe cu diferente temperatura of clima distinto. Ku nan nutrishon distinto. Pero tin tambe loke ku ta importante, tin bou di e barkunan ku a bini, e e nivel di hendenan ku tabata muri tabata basta haltu. Pasobra si tin hende ta kòrda e ku nan tabata stiwa e katibunan den barku, tin tin barku Ku tabata tin barkunan ku dal na kosta, barkunan ku a sink, ku henter e e kargo. Tin targo kargo ta pèrdí. No amigo tin tin tres shen piko hende na borde i ta yega ku shen ochenta. Si. Kasi dos shen piko hende a muri. No kon kon ku e ta bai. Juist. I bo tin tambe na e momento ei ku ta tin un promedio di 30% di e Carga no ta alcansa. Sí, ta basta ke ta basta. Sí, un tercer parte di, di, pero di tur e barco, di tur e barconan esei ta e promedio, no? Promedio, mas o menos. Sí. Esei ta hopi importante. Sí. Steven, nos ta yegando na final di nos programa. I nos ta manera ma tres dilanti nos tin ku wak kon nos ta sigui ku henter nos programa di di sklabitut di e monumento i kon nos ta bai traha un mas informashon. Namen monument ku e no ta solamente un monumento pero tambe ta un sentro un sentro di informashon. Steven mi kere yama bo danki pa bo aporte i laga nos bisa te otro siman ku Dios ke. Te otro siman Arthur. Bon, bon, televidente, pasa un dushi anochi y no lubida bo idea, bo critica, bo reclamo, bo pensamento, bo opinion, tur ta bon bini cerca nos. Pasa un dushi anochi.